Patumi Jakhong niphai 17 arni Diphu KASA Stadium along Karbi Anglong Sports Association ingdeng 65 mahang kethek arni mesen pen ketalon. Adap apor pen KASA alama Diphu Municipal Board Chairman Rakhro, KASA kongchunbang Doctor Pankaj Teron, lapen Board Chairman Longsing Tokbi pen ajok lama pangjarponlo. Laso aphi alanglitum pen japonsi KASA Sectional Secretary kedo-an atum lapen klembang atum an Diphu Town along KASA Day Run ajaimek pamanponlo. Bangso aphi porphai 11 apor pen executive meeting mate klembang amei sitame Diphu Matipung Arboretum cum Craft Center alongsi padoponlo. Laso pen arni kangsam apor KASA Coaching Center along kecharlibom under 10, under 12, under 15 pinso so-arlo atum aphan Youth Football Tournament pamanponsi kadokave atum aphan KASA President Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen non kethurmi a-ove mate football kepathu anat aning kehang amumar atum aphan aning keparong angthek medal sitame pipajirponlo. Lason thakthaksi prekjam ahavar along kedo KASA Sub Association, jasemet Hanjanglangso Sports Association, Langlokso Sports Association, Paklongkam Sports Association lapen prekjam adim along sitame ingdeng 65 KASA amahang kethek arni mesen pen talonponlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.